Ah, eia lā. Ua ʻā. Ua hoʻomaka. Eia lā. Aloha. Aloha mai. Aloha. Pehea? Ah, ua mau nō. Pehea mai nei ʻoe? Like nō me Hilo, ua mau nō. Auē nō hoʻi e ʻolu i ka ua, ah, pilikia nō hoʻi kākou pulu ka poʻo. ʻO ia ke ʻano maʻamau ma Hilo nei, pulu ke poʻo. Ah, pehea lā? Pehea hoʻi? Ah, nui ka ua i ka pō nei. Nui ka ua i ka pō nei, nui nō hoʻi ka ua kēia lā. Ah, a ʻano ikiiki kēia lā ma muli o ka nui o ka ua. ʻAno ikiiki nō hoʻi. E naʻe, ʻo ia paha ke kumu i nani loa ai ʻo Hilo nei. ʻAʻole nei. Pehea hoʻi? A he, he kamaʻāina ʻoe iā Hilo nei. ʻAe, kamaʻāina nō. Ua, he mau makahiki nō hoʻi kēia. Kokoke 75 makahiki nō hoʻi. ʻO ke ola, a ʻehia o ia mau makahiki ma Hilo nei? Keiki, keiki o ka ʻāina nō hoʻi. A ʻehia o ia mau makahiki i noho ai ʻoe ma Hilo nei? 50, 50, 30 makahiki ia manawa. He. ʻAno lōʻihi nō. He lōʻihi. Maʻa ʻoe kēia ua. ʻAe, ua maʻa. Inā e hānai, hānau ʻia ʻoe ma hea? A, kuʻu ʻāina hānau nō hoʻi ʻo Koe, Kona Hema. Kuʻu ʻohana ma laila nō hoʻi, ʻohana Lohiʻau, kuʻu pāpā Kumukahi William Kumukahi, kuʻu māmā nō hoʻi ʻo Mele Kina Lohiʻau. Kona inoa male nō hoʻi ʻo Wai Chong. Ma Kona mai nō hoʻi ʻo ia. ʻO wau nō hoʻi ka mea keiki hiaʻapo nō hoʻi o kuʻu ʻohana, hānai ʻia nō hoʻi wau i me kuʻu kuʻu tūtū Lohiʻau. Aia nō ma ʻO Koe? Ma ʻo Koe nō, ma ʻo Koe nō. Kuʻu wā hānau ʻia nō hoʻi, lilo hānai ʻia nō hoʻi wau iā ia, iā lāua. Lāua ʻo kāna wahine? ʻAe. A ʻo wai kāna wahine? Kona wahine nō hoʻi ʻo Mālia. Malia Kamaka, male nō hoʻi ʻo ia iā Lohiʻau, iā Kuawaʻa Lohiʻau. ʻAʻole lawa ko nā keiki. A loaʻa keiki nō, ʻelua keiki kāne, keiki kāne mua ʻo Kāne, kona inoa Kāne Lohiʻau, kona keiki kekonane nō hoʻi ʻo Kamuela. Lohiʻau. ʻElua keikimāhine, hoʻokahi hāʻule nō hoʻi, ua hānau nō hoʻokahi kuʻu mea māmā nō hoʻi, kuʻu māmā. ʻO Kina. ʻAe, ʻo Kina. ʻO Kāne nō hoʻi me Kamuela, hele nō hoʻi lāua i ke kula nō hoʻi o Lahaina, makahiki 18 18 68, a puka nō 1872 makahiki. Hoʻi mai nō hoʻi, kēlā manawa nō hoʻi pilikia nō hoʻi ka poʻe Hawaiʻi nei, nui ka mea, ka maʻi ake pau. ʻO kēlā manawa hāʻule nō hoʻi ʻo ia, a lāua. Lāua ʻelua. Lāua ʻelua. Lāua ʻelua me kona, me. Me kona mea kekohine nō hoʻi, e. ʻEkolu lākou. ʻO kēlā mea hānau. ʻAe, maʻi, maʻi ake pau nō hoʻi i kēlā manawa, pilikia nō hoʻi, loaʻa kēlā maʻi, pau, pau ʻo ia, ʻae. ʻAe, ʻae. Ma laila nō, noho nō hoʻi mea kuʻu tūtū, ma laila hānau ʻana nō hoʻi wau, makahiki 19 20. ʻO ia nō. ʻAe. No laila, kēia manawa, piha iā ʻoe nā makahiki he 75. 75 makahiki ia manawa. E, ua oʻo, ua maikaʻi. Pe, pēlā paha, oʻo pā, pēlā. ʻAʻole paha, ua mohala. ʻAe. A ma laila nō, noho, noho ma laila pau hoʻi ke kula, noho me, me koʻu ʻanakala nō hoʻi o Waiohinu, ʻo Kainoa Kawelu. Kawelu? ʻAe. ʻO ia ke kaikaina o Lohiʻau. ʻAʻole, ka wahine, ka wahine o Lohiʻau, o kuʻu tūtū Lohiʻau. Ah, kona. ʻAe, a Kamaka nō hoʻi ko lākou inoa, e ko, ko lākou ʻohana. Iā, kani mai ka ua, eia lā. Ma laila nō, hele mea. ʻAe. Ma laila nō, he. Waiohinu. Waiohinu, he hele wau i ke kula ma laila nō hoʻi, o Waiohinu. Hele wau pani kēia puka. 19, 19 27, hele kula ma laila nō hoʻi i Waiohinu. ʻO ia kula mua nō hoʻi ma laila. A he nīnau kaʻu no kēlā hele kula ʻana i kou manawa i hoʻomaka ai ke kula. ʻAe. ʻO ka ʻōlelo Hawaiʻi kāu ʻōlelo ma ka hale? ʻO ia wale nō, ma ka, ma ka hale nō hoʻi, hele nō hoʻi i ke kula, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo ka mea, ʻōlelo haole. Pilikia nō hoʻi, makemake nō hoʻi wau i haʻi i mea ʻōlelo Hawaiʻi nō ia, ʻaʻole hiki. Pāpā ʻia kona. Pāpā ʻia, pāpā ʻia iaʻu. Pehea ia mau lā mua ma ke kula? Ua maopopo anei iā ʻoe kā ke kumu i ʻōlelo mai ai? ʻAe, maopopo nō. Na, no ka mea, kēlā manawa, nā poʻe puni o Hawaiʻi nei, nā kumu kula nō hoʻi, ʻo Mrs. Maniki koʻu mea, koʻu kumu kula mua, Miss Maniki, ka mea nō hoʻi, o mea ʻana, Aunty nō hoʻi, mea ʻo Kalani paha, Kalani Maniki. ʻO ia, a ʻike nō hoʻi ʻo ia, kona walaʻau kanaka nō hoʻi, poeko. ʻŌlelo Hawaiʻi ʻo ia iā ʻoe? ʻŌlelo Hawaiʻi, ʻano, ke ʻano pā mai nō hoʻi iaʻu, ʻaʻole mea, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo haole nō hoʻi, eh. Nāna i wehewehe mai iā ʻoe nā kula. ʻAe, ʻae, ʻae. No laila, ʻaʻole ʻoe paʻi ʻia, ʻaʻole ʻoe he aha. ʻAʻole, ʻaʻole. E ke kumu. ʻAʻole. Pehea ka manaʻo o nā haumāna ʻē aʻe? Ua ʻōlelo haole lākou? Ua maopopo. ʻŌlelo haole lākou, ʻaʻole, ʻaʻole lākou maopopo no mea, no ka mea, nui nō hoʻi ka poʻe Kepanī, poʻe Pākē nō hoʻi ka haole, hui ʻia poʻe Pilipino nō. Kēlā manawa, kula wale nō kaʻu kēlā manawa, mea Waiohinu nō hoʻi, ʻo Pāhala nō, ʻano mamao nō hoʻi kēlā, eh. A ma ka ʻaoʻao Puna, ʻeā, ʻo Pāhala. Pāhala, ʻae. So, pehea ka manaʻo o kēlā poʻe haumāna ʻē aʻe, ka launa ʻana me ʻAno ʻokoʻa nō hoʻi ko lākou manaʻo, no ka mea, ʻaʻole, ʻaʻole hiki, ʻaʻole maopopo, ʻaʻole mōakāka nō hoʻi ka mea, ua noʻonoʻo ʻana mea walaʻau poʻe kanaka maoli nō hoʻi, eh. Paʻakikī paha ka pāʻani ʻana. ʻAno, ʻano paʻakikī ka pāʻana, pāʻani ʻana. ʻAno Ua aʻo koke ʻoe, a pehea, ua ʻaʻapo ʻoe i ka ʻōlelo haole? A, hoʻokahi makahiki paha, hoʻokahi makahiki hou, a, hoʻokahi makahiki hapa, a hiki nō ia ʻōlelo haole nō. Hiki nō. Ma laila pau ke kula nō hoʻi ma Waiohinu, a neʻe mākou i mea i Naʻalehu, kūkulu ʻia kula hou i Naʻalehu. Ma laila nō, puka nō hoʻi wau, pau ke kula ma laila, hele wau i Honolulu. Paʻi ka hana ma laila, ʻaʻole hiki ke ala, no ka mea, kuʻu Tūtū Lohiʻau, ʻano palupalu nō hoʻi ʻo ia, ʻaʻole hiki i mea ke mālama iaʻu, hele wau i ka hana, paʻi ka hana. Ai ma Honolulu. Mai Honolulu i Puʻuloa. ʻEhia ʻoe makahiki i kēlā manawa? Kēlā manawa, 16 makahiki wale nō. ʻAʻole hiki, ʻaʻole mea, nīnau mai nō hoʻi ka mea, kēlā poʻe o ka aupuni, ʻEhia makahiki ʻoe? 20. ʻEhia? 20, ʻae, ʻano nui nō hoʻi wau, e. Nui ka kino, ʻaʻole paʻi ka hana. Maʻa ʻoe ka hoʻopunipuni pili ana i kou makahiki. Pehea lā? ʻIke, ʻike, ua ʻike nō hoʻi ʻoe kēlā. Paʻi ka hana ma laila? Ma Puʻuloa. ʻAʻole, ʻae, Puʻuloa, no Red Hill, ma laila nō hoʻi, hana ai ma laila, ʻali ma lalo o ka honua nō hoʻi, ʻano mea kēia ʻapo nui nō hoʻi, mea kūkulu ʻia, aia ma lalo, 20. Nui mākou i ka hana. Poʻe mai nō hoʻi mea, mai Kaleponi mai. Ma lalo ka ka ʻāina, ʻeli ʻia kahi lua nui. ʻAe. Hoʻokomo ʻia mea nō hoʻi kēia mea ʻapo nui nō hoʻi, 250 mea kapuaʻi kiʻekiʻe, 150 kapuaʻi. A he aha ka mea o loko o kēlā ʻaila? ʻAila. ʻAila. No nā mokulele, no nā. No nā moku, moku kaua. I kēlā manawa no nā moku kaua. Hiki mai ke kaua. Pehea lā, ʻike nā ka pea kēia poʻe, kaua ana paha kēia, 19 39 kēia mea, kēia mau makahiki a hana ai ma mākou ma laila. Ma mua iho ke wā. Ma mua, ma mua ka kaua. A ma laila mau nō ʻoe a hiki aku ke kaua. Hiki a pau, pau kēlā, kēlā lā nō hoʻi ka mea kaua, poʻe Kepanī nō hoʻi, mea Kekemapa, a e hoʻokuʻu nō hoʻi ka mea. Hoʻopahūpahū nō hoʻi mea i Pearl Harbor, Hickam Field. I kēlā kakahiaka, pau nō hoʻi mea, koʻu hana kēlā kakahiaka, ʻike wau kēlā. Ua ʻike maka ʻoe, ka lele ʻana mai i ka hoʻopahūpahū ʻana. ʻAe, ʻike wau. Aia ʻoe i uka ma Puʻuloa, ʻAe, i loko o ka ʻana nō hoʻi, ʻali ʻia ka ʻana ma laila, hole wale nō hoʻi, pau nō hoʻi ko mākou hana, hele mai, ʻike ʻia kēia mea, nui ka mokulele. No ka mea, ʻike ana ʻoe i ka mokulele, kēlā manawa nō he mea, he hōkū ʻia, pena ʻia nō hoʻi mea i luna o ka mokulele o ka mea ʻAmelika. Poʻe Kepanī nō hoʻi, he mea ʻulaʻula nō hoʻi, a ʻike ʻia nō, haʻahaʻa nō i ka lele ʻana ka mokulele. Lele haʻahaʻa nei a hoʻokuʻu kēlā mea pahū. ʻAe, hoʻokuʻu kēlā mea pahū. Ua ʻike maka ʻoe, ka ʻike ʻana o ka uahi, ka holo kikī ʻana. Hoʻopahū pahū. A he aha ko ʻoukou manaʻo, aia ʻoukou, puka mai nei mai loko mai o kēlā lua, a eia kā, ua hoʻomaka ke kaua. ʻAe. He aha ko ʻoukou manaʻo, kēlā manaʻo, he aha kou manaʻo? ʻAʻole, ʻaʻole me kēia manaʻo, no ka mea, kēlā lā nō, ʻaʻole mākou hiamoe, hana nō i kēlā pō, Hoʻomaʻemaʻe pā ilina no kēia poʻe nō hoʻi make nō hoʻi i Pearl Harbor i hoihoi i mea i Nuʻuanu, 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 500 paha mākou e kanu ʻia ma laila, i pā ilina nō hoʻi o Nuʻuanu. ʻAʻole i loaʻa ka lumi ma laila nō, ma Halawa, ma ka mea, ma ka hale paʻahao kēia manawa, ma laila nō. ʻElua, 2,000. ʻAe, kanu ʻia ma laila. ʻAʻole ʻia me ka mikini pau, hoʻomaʻemaʻe ʻia pau, uhi ʻia nō hoʻi ka poʻe kino. Ua hoʻokomo ʻia i loko o nā pahu, a i ʻole ua kanu ʻia pēlā nō? ʻAʻole pahu, hoʻokomo ʻia mea, hoʻowili ʻia i loko o ka ʻeke, hoʻowili ʻia i loko o ka ʻeke pau kanu ʻia. No ka mea, he mau makahiki nō, pau nō hoʻi ka me ka kaua nui, a ʻeli hou ʻia, pau neʻe ʻia. ʻO ia? ʻAe, pau. Hoʻoneʻe ʻia, Puʻuwaina paha? ʻAe, ʻae. ʻAe. ʻO ia nō. Poʻe kino nō hoʻi i mea i, ʻaʻole mākou hana kēlā, poʻe ʻokoʻa nō hoʻi kēlā, poʻe ʻoihana koa nō hoʻi, ko, ko lākou hana. ʻAe, ʻae. Makaʻu mākou, no ka mea, na wela ka lā nō hoʻi, kēia poʻe kino nō hoʻi, na ʻaʻole pā ʻia, ʻaʻole maikaʻi ia. Yeah, pono e mālama koke. ʻAe, mālama koke, mālama koke. Na ʻaʻole mālama koke ʻia, pilikia. ʻO ia nō. A i kēlā manawa, kou noho ʻana ma Puʻuloa, ua male ʻoe i kēlā manawa? A, koʻu, ka kaua nō hoʻi, kau ka kaua, Kekemapa, Pepeluali, a male māua. Pepeluali ʻehā, male māua. Nei, ua launa paha ʻoe iā. ʻAe, kēlā pō nō hoʻi, ka mea, ka pō ma mua nō hoʻi, ʻōlelo nō hoʻi wau i koʻu wahine, ʻae, hele kāua nānā kiʻiʻoniʻoni nō hoʻi, hele nō hoʻi i mea, nānā hoʻi i ka mokulele, i kēlā manawa nō hoʻi ka mokulele o China Clipper, mea nui nō hoʻi kēlā, e. Hele māua ma laila, nānā, hele nō, ʻumi, holo ʻumikūmākahi hoʻi ʻo ia i kona hale, nānā nō hoʻi ka mea kiʻiʻoniʻoni i luna o ka moku, moku kaua nō hoʻi. Akā, ʻano mea ʻokoʻa Kēlā pō, ʻaʻole i puka mai ka mokulele. ʻO koʻu manaʻo, pehea lā, ua noho paha mea i Wake Island i kēlā manawa, e, kona Guam a ke Wake Island. Hele nō hoʻi a kēlā pau kēlā pō, hele wau i ka hana, pau kēlā pō, kēlā, kēlā alo nō hoʻi ka lā, hoʻomanapopo ʻia, e, mokulele a hea mai, a maopopo wau, kaua. ʻAʻole hiki mai. Hoihoi nō wau iā ia, e kuʻu wahine, i kēlā manawa nō hoʻi. ʻO ia, noho ana nō hoʻi ʻo ia kēlā manawa i Kalihi, hoihoi ʻo ia pau, hele wau i ka hana, paʻa i ka hana. Kēlā manawa nō hoʻi mea, mai ka kaua nō hoʻi kēlā manawa, ʻelima lā, ʻelima pō, ʻaʻole wau hiamoe, ʻaʻole hiki hiamoe. Paʻa i ka hana. Loʻohia i ka hana. Loʻohi i ka hana. Kēlā manawa noho nō wau i mea e Puʻuloa. Hele a male māua a loaʻa ko māua hale i mea i Kalihi. I Kalihi nō? ʻAe, ma laila. Ma hea ma Kalihi? A, Kalihi, Kalihi uka mai, inoa o kēlā wahi ʻo Puʻukapu, alanui o Puʻukapu. I Kalihi nō, ʻae, kaulana kauhale ma laila. Noho a māua ma laila, pau, pau ka hana. Ko mākou hana nō hoʻi i mea i Puʻuloa, pau komo wau i loko o ka mea ʻoihana koa. Ma laila nō, ʻoihana koa, hele nō hoʻi wau me Sydney, Australia, hele ka mea i kēlā manawa, hoʻomākaukau nō hoʻi i ka mea kūkulu ʻana nō hoʻi i ka mea radio station. ʻAe, ʻo ʻoe ka kūkulu kēlā puʻuʻōʻa lekiō. ʻAe, kūkulu kēlā lumi lekiō nō hoʻi. Ke kaua. ʻAe. I kēlā ʻano lekiō, ua haʻi mua mai ʻoe, pili kēlā i kēlā, ʻeā, kiaʻi pale kai, o ke kiaʻi. Poʻe, poʻe kiaʻi pale kai nō hoʻi, kēlā manawa wale nō ka poʻe mea, poʻe o New Zealand nō hoʻi, o Fiji, lākou nō hoʻi ka mea poʻe nāna kiaʻi e. ʻAʻole lākou poʻe koa, he poʻe noho wale ma laila. Poʻe noho wale nō, ʻae, poʻe noho wale nō. A hoʻokahi wale nō, hoʻokahi wale nō wahi radio ko mākou kūkulu ʻana nō hoʻi, ʻoihana koa mālama kēlā no lākou. Kēlā, kēlā nō, kēlā wahi nō hoʻi o mea Maui, kūkulu mākou kēlā mea, ʻo ia nō hoʻi ka mea poʻe kiaʻi ma laila nō. Ma Maui? Ma Maui, Kahului Maui. ʻO ia. Kahului Maui. Akā, ua hele nō ʻoe i nā mokupuni like ʻole o ka Pākīpika. ʻAe, ʻae, hele nō hoʻi wau i Funafuti nō hoʻi, Rennell Island, Guadalcanal, New Hebrides, New Guinea. Pehea lā, ua launa ʻoe i ka poʻe ʻōiwi o kēlā mau wahi? ʻAe, kēlā manawa i ko lākou nui ka manaʻo nō hoʻi lākou i ka poʻe Hawaiʻi, no ka mea, ʻAʻole, ʻaʻole lākou ʻike, ko lākou kumuna, poʻe Hawaiʻi pehea lā, ke, ke pā, pehea lā, ʻaʻole maopopo, e. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAe. Lohe wale nō. Ko lākou ʻai nō hoʻi, ʻai ʻia iaʻu, ʻaʻole, ʻaʻole lākou ʻike kēlā, e. Pūʻiwa paha. Mea, ʻae, mea ʻaʻole ʻai ʻia, na ʻaʻole wau ʻike i aha kēlā mea, ʻaʻole wau ʻai, no ka mea, ʻai lākou i kēlā mea, kēlā ʻano manu peʻa nō hoʻi, ʻaʻole wau makemake kēlā, ʻae, ʻai ʻia. ʻAe, ka poʻe o Guam, e? ʻAe. ʻAʻole, like pū nō mea, guaro, ʻope peʻa nō hoʻi, ʻai ʻia. ʻŌlelo mai nō hoʻi lākou, ʻono, ʻaʻole wau makemake, hoʻomaopopo kēlā mea, like pū me ka ʻiole nō hoʻi. Ke nānā aku e. ʻAʻole hoihoi kēlā. A ka nui o ka lākou ʻai, ua maʻa ʻoe, ʻeā, ʻo ka ua maʻa, paha, ʻo ʻae, ka ua koala paha, maʻa. ka iʻa. No ka mea, na hele nō hoʻi mākou i ka hana, hāpai nō hoʻi kēia ukana kaumaha nō hoʻi mākou, a hoʻolimalima nō hoʻi iā lākou, e uku aku nō hoʻi 20 keneka wale nō hoʻokahi lā, ʻo ia ko lākou uku. A aia kā, hānai iā lākou nō hoʻi i ka ʻai, a hāʻawi lākou, makemake lākou i ka paʻakai. ʻO ia? ʻAe, ʻAʻole lākou hana paʻakai. Makemake paʻakai no kā lākou mea ʻai ʻana nō hoʻi, iʻa paha, ka hipa paha, mea ka kao paha nō hoʻi, e. Makemake paʻakai me ka paka. Makemake lākou puhi paka, ʻaʻole loaʻa ka paka, hāʻawi lākou i ka paka, 20 keneka, ʻo ia ko lākou uku, ʻo ia wale nō kā lākou ʻai. ʻO ia ko lākou uku, na hele nō hoʻi ka mea i ka ʻāina, ua hoʻopaʻa nō hoʻi ka mea i ka poʻe Palani nō hoʻi, a uku iā lākou, like pū nō ka uku ʻana. 20 keneka, hānai ʻia. A kuʻu lohe nō ʻana nō, ʻaʻole lākou loaʻa kēlā kālā, hāʻawi lākou i ka kālā i ka poʻe, poʻe Palani. Mālama wale nō, ʻae, mālama wale nō i ka ʻai, hānai ʻana ʻia nō. Pilikia lākou. Kekahi wahi nō hele a mākou i mea i New Guinea nō hoʻi, poʻe Pākē nō, poʻe hana me mākou. ko lākou hele ʻana mai nō ka ʻāina nō hoʻi o Java, ma laila mai nō, ʻaʻole ka poʻe poʻe Pākē pololei. He ʻano poʻe Javanese. ʻAe, Javanese, mea Malaysia paha kēia manawa, ʻae. Mea Bali paha, pehea lā. Ua hele nō ʻoe Bali? ʻAʻole, ʻaʻole wau hele. ʻAʻole wau hele. ʻAe, a pili kēlā mau ʻāina. ʻAe, pili nō. ʻO pili ʻIke nō. nui ʻoe ka Pākīpika ākea. ʻAe, kēlā mau nā nō hoʻi, hele nō hoʻi wau i mea i Kamoa nō hoʻi, Tahiti. Nui ka wahi i hele. Nui ka wahi i hele, ʻae, he noe a pau nō hoʻi, pau hoʻi mai wau, a hauʻoli koʻu tūtū Lohiʻau, kona makemake ʻana nō hoʻi, hoʻihoʻi nō hoʻi ʻo ia kona kino i mea i ʻOkoe, a hana wau. Hoʻihoʻi wau iā ia, kanu ʻia, hoʻi mai nō hoʻi i Honolulu, a pau, pau ka kaua. Oh. Pau ka kaua. Ka maneʻi ʻoe i ka manawa i hala ai ʻo Lohiʻau. A, a, ʻaʻole, i loko wau nō i mea ʻoihana koa, kāhea ʻia mai nō hoʻi wau, hoʻi mai nō. No ka mea, ʻo wau wale nō, e, ka mea koe o kēlā ʻohana, ʻo Lohiʻau. Nāu e mālama. A, e mālama. A hoʻihoʻi nō ʻo ia kona, kona makemake ʻana nō hoʻi, hoʻihoʻi nō ʻo koe. Kona wā ʻelemakule, i hea ʻoe i noho ai? Ua neʻe mai ʻo ia i. O noho, a neʻe mai nō i Hilo nei me, me, me koʻu māmā. A, ʻo ia. ʻAe. Neʻe me kona, koʻu māmā, a hāʻule ʻo ia, pau hoʻihoʻi wau. Iā ia mea i ʻOkoe. Aia kou ʻohana a pau ma laila? A, ma laila nō koʻu māmā i Punaluʻu. Hāʻule ʻo ia i ka makahiki 1952. Hoʻihoʻi nō hoʻi ʻo ia a mākou i kuʻu māmā i Punaluʻu. ʻO ia kona wahi noho a. Kona wahi noho nō, makemake ʻo ia nō hoʻi kona makemake nei. Ua hōʻike ʻoe iā māua kēlā wahi ma Punaluʻu. Ua ʻike ʻoe, e? A, pili koke i kahakai a kēlā wai kamahaʻo o Punaluʻu. ʻAe, ʻae. Ke poʻe, ʻaʻole maopopo kēlā kēia manawa. Nui ka wai mea, wai momona kēlā wahi, wai puaʻi nō hoʻi, e. A puaʻi mai i loko o ke one ʻeleʻele. One ʻeleʻele nō hoʻi, i loko o ka pōhaku nō hoʻi. ʻO ia? ʻAe, i loko o ka kai, hiki nō hoʻi ka inu, huihui, momona ka wai. ʻO ia nō. ʻAe. ʻO ia paha ka mea, kāhea ʻia, kāhea ʻia kena, kena wahi nō hoʻi, mea Punaluʻu. E ka puna. ʻAe, e ka puna ma lalo nō hoʻi, puna wai nō hoʻi ma lalo. Akamai nō hoʻi ka poʻe ma mua, e. ʻO ia, ʻike lākou. Akamai, ʻike lākou. ʻAʻole mākou i ʻike i kēlā puna ma lalo o ke kai no ka mea ua noho i uka. Akā, mea mai ʻoe, hiki ke ʻike ka ʻokoʻa Hiki ke ʻike i kahi e puaʻi ai. Hiki, hiki ke ʻike nō, no ka mea, nānā aku nō i ka wai puaʻi ma, ma mea, i loko o ke kai, ʻaʻole e mōakāka ke nānā aku nō hoʻi ʻoe. Hiki ʻoe ke ʻike i kēlā mea. ʻAe, ʻano, ʻano pōuliuli ka wai. ʻAe, ʻano ʻokoʻa. ʻAno ʻokoʻa nā, no ka mea, nā hele aku nō hoʻi ʻoe, ʻano hao aku nō hoʻi, ʻano momona nō ka wai. Kiʻi ʻoe me kahi hue wai. Well, ma, wā ma mua, moʻolelo paha, pehea lā, kēia poʻe hele nō hoʻi me ka ʻumeke nō hoʻi, ʻūpī ʻia ka mea, ʻaʻi i ka ʻumeke a luʻu i lalo, pau, wehe mai ka mea, na, ka ʻumoki, ka pani ʻana, a hoʻopiha ka wai, pau, Pani hou ʻia, piʻi mai nō hoʻi, a inu ka wai, inu ka wai mea, puna luʻu. I know. ʻAe. Luʻu aku ʻoe. Puna luʻu aku. He aha ke ʻano ʻumeke? Ha? He aha ke ʻano? ʻUmeke nō. Ke nei, a kēlā ʻano maha. ʻAe, ua huʻe wai, ʻae, huʻe wai nō, he mea ʻumeke mea ʻoki ʻia, ʻaʻi wale nō, poʻi ʻia mea, ʻumoki, poʻi ʻia. A ua maʻa ʻoe. Ua noho ʻoe me ka makuahine ma Punaluʻu no kekahi. Ma Punaluʻu, hele nō hoʻi i mea, i ka kula, hele a pau ke kula, pau ma laila nō, i Punaluʻu nō, ʻaʻole wau noho i mea ʻo koe. Ma laila paʻa i ka hana nō, ka kaua nui nō hoʻi, a pau paʻa nō hoʻi kaʻu hana, pau ka kaua, paʻa koʻu, kaʻu hana nō hoʻi i mea i Honolulu, i E Moanalua, hoʻokūkulu nō hoʻi kēlā hakupila nui ma laila, Tripler Hospital. A, ua hana ʻoe me ʻAe, ʻae. Maopopo paha iā ʻoe ke kumu i pena ʻia ai kēlā hale ka ʻākala. Pehea hoʻi? Nīnau nui ʻia kēia mau lā. ʻAʻole, ʻaʻole, ʻaʻole ʻike, ʻaʻole ʻike ka poʻe, ʻae, ʻaʻole ʻike ka poʻe, pehea lā ka pena ʻia, ʻākala nō hoʻi ke nānā aku nei a mōakāka mai nō hoʻi, e, pehea hoʻi ka pena ʻana kēlā? A mai ka wā ma mua loa, ʻo ia. Ka wā ma mua loa, pehea lā, emi paha ka peni, pehea, pena pehea lā? He manaʻo paha. ʻAʻole. Ma, ma laila nō hoʻi, kūkulu kēlā mea hakupila ma laila a pau, 19 44 pau, pau ka hana ma laila, pau ka mea, ka hakupila. No ka mea, makahiki, i ka makahiki. 19 46, kai piʻi nui nō hoʻi o Hawaiʻi nei, e pilikia nō hoʻi ma kēia wahi. Pau ka poʻe alahao nō hoʻi ma Hilo a hiki i Hāmākua, ʻaʻole hiki mea, ʻaʻole loaʻa ka alanui. Kai piʻi hoʻi, kai piʻi. Kai piʻi. A kauoha mai nō hoʻi ka poʻe mamake ka aupuni, ka poʻe hana nō hoʻi, hoʻi mai nō hoʻi i Hawaiʻi nei, oh, maikaʻi nō hoʻi ʻeā, no ka mea, pau ka hana nō i Honolulu, hoʻi mai ma ʻaneʻi. 19 48, ma ʻaneʻi, paʻa koʻu hana ma ʻaneʻi, kūkulu kēia alanui, ʻōlelo mai nō hoʻi lākou me ka aupuni iaʻu, ʻumi makahiki ana mea ka hana, a maikaʻi. A hoʻoponopono hou. Hoʻoponopono, ʻae, hoʻoponopono hou, neʻe hou mai Ma ʻaneʻi, wau, kuʻu ma, kuʻu wahine nō ma ʻaneʻi nō, kēia kaulana hale. Hana mākou ma ʻaneʻi nō, ʻehā makahiki, pau ka hana. ʻEhā makahiki wale nō, ʻae, ma Hilo mai a hiki i mea Honokaʻa, pau ka hana. Pau ka hana, paʻa ka hana nui, ʻae. A makemake hou mea ka aupuni hoʻihoʻi mai nō hoʻi wau i mea i Honolulu, ʻaʻole wau makemake. Noho ma ʻaneʻi. A, no ka mea, ma ʻaneʻi ka ʻāina o. ʻAe, ka ʻāina nō hoʻi, a me koʻu pōmaikaʻi, ma ʻaneʻi, ʻaʻole makemake hoʻihoʻi i Honolulu. A, ʻaʻole wau i noi iā ʻoe e wehewehe mai, ʻo wai kāu wahine? ʻO wai kāu wahine? Oh, kuʻu wahine nō hoʻi, Ululani, Ululani, Florence Ululani kona inoa, ʻohana nō hoʻi ʻo Like. He ʻohana nui nō hoʻi lākou. Ma kēia wahi a ma hea kākou? ʻAliamaʻi nō hoʻi, ʻāina nō hoʻi ʻo ʻAliamaʻi, he ahupuaʻa nō hoʻi ma waena nō hoʻi o mea Papaikou a me Onomea. Neʻe mai nō hoʻi māua ma ʻaneʻi, neʻe nō hoʻi ʻo ia no ka mea, paʻa nō hoʻi ʻo ia kona hana i ka haku pila i Queen's Hospital, nurse nō hoʻi ma laila. Hoʻi mai māua ma ʻaneʻi, hana nō hoʻi ʻo ia i ka haku pila ma ʻaneʻi. Paʻa i ka hana. Hele a pau ka hana, kūkulu kēia alanui, makemake ka aupuni hoʻouna hoʻi wau i Honolulu, ʻaʻole wau makemake, pau, noho ma ʻaneʻi nō. A ua hoʻomau ʻoe ka hana alanui, ʻeā, ka hana me ke kalana, A, me ke aupuni. Me ke aupuni, me ke aupuni, ʻaʻole hana me ke kalana, hana me ke aupuni. Me ka mokuʻāina. ʻAe, me ka mokuʻāina ma ʻaneʻi nō. A hoʻi hou nō wau i Honolulu, makahiki 1969, e kūkulu ana nō hoʻi mea ka H-1 Freeway. ʻO ia? ʻAe. Kēlā mea ma Moanalua? ʻAʻole, mai Kunia, me ka alanui Kunia, ma laila mai a. Le alanui kahiko. ʻAe, ke alanui kahiko ma laila nō, ma ke alanui hou kēia manawa, e. ʻAe, ʻae. Kala mai. A, ma laila nō e kūkulu kēlā uapo kiʻekiʻe nō hoʻi ma mea Waikele, ma laila nō. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. Kuʻu hana kēlā. Nei kēia manawa. ʻAe, a ma laila nō, ma laila nō hoʻi a Pearl City, Pearl City Viaduct, ma laila nō, pau, ʻae, ma luna. A, Waimalu. Ma laila nō hoʻi, Waimalu Viaduct, ma laila nō a hiki mea, kēlā wahi pāʻani mea poʻe pala, pāʻani kinipōpō ma, ma laila nō pau ka hana. A hoʻouna hou mai nō hoʻi iaʻu ma ʻaneʻi, a no ka mea, hana nui, kala mai, hana nui ma ʻaneʻi kēlā alanui nō hoʻi. Queen Kaʻahumanu nō hoʻi o ma Kona, mea 35 million nō hoʻi ka alanui, paʻa wau ma laila ka hana ʻana ma laila a pau kēlā alanui. Ua hana ʻoe me kēlā alanui ʻo Kaʻahumanu. ʻAe. Kaʻahumanu. ʻO ʻehia makahiki? ʻŌlelo mai lākou kēlā mea, ʻelima makahiki ana mea kēlā hana. ʻElima makahiki, ʻaʻole, ʻaʻole loaʻa ka waiwai nō hoʻi ka mea, ka poʻe hana ma laila, 14 mahina wale nō pau mākou. Pau kēlā, pau kēlā nui. Pūʻiwa wale kēlā. ʻAe. Ka hana maʻamau me ke aupuni, nā ʻōlelo ʻia ʻelua makahiki, a keu hoʻi. A, a kēlā manawa, Noho ʻoe no ka ka ʻohana a he keiki kāu, ʻeā? ʻAe, a kēlā manawa nō, keiki, kuʻu ipo, kuʻu keiki mahine nō hoʻi, kuʻu ipo kumukahi ma ʻaneʻi nō, mālama nō hoʻi iā ia, hele ʻo ia i ke kula ma ʻaneʻi, kula Kakolika nō hoʻi, puka nō hoʻi ʻo ia, aia i Hilo ma Hilo nei, puka ʻo ia. Akā, iā ʻoe e hana ana ma kēlā ʻaoʻao ʻo Kona Hema, ʻo Kaʻū paha, Kaʻū. Noho ʻoe ma laila kekahi? Kekahi manawa, ʻae kekahi manawa noho ma laila, i koʻu noho ʻana nō hoʻi a Miloliʻi, hana nō hoʻi i alanui, ʻano alanui lōʻihi nō ma Manukā, a hiki aku nō i ka ʻāina o Pāpā, ahupuaʻa nō hoʻi o Pāpā, ma laila nō. Ma ʻō aku o Manukā? ʻAe, ʻae, ma ʻō aku Manukā. No ka mea, ʻano mamao nō hoʻi kēlā wahi, ʻano meamea nō kēlā ʻāina, noho wau i Miloliʻi. ʻEā. ʻAe. Noho wau i Miloliʻi, kekahi manawa, ʻano mamao nō hoʻi, ʻaʻole hoʻi mai, a kāhea mai nō hoʻi ka wahine, kuʻu ipo, hele mai nō ia ʻauʻau kai paha, pehea lā. Kipa iā ʻoe ma kēlā ʻae, ʻae, noho me iaʻu. A kou noho ʻana ma Miloliʻi, ua kamaʻāina ʻē ʻoe kahi poʻe. A wā ma mua, ka poʻe, poʻe kahiko o kēlā wahi, a kamaʻāina wau iā lākou. Pili kou wahi ma o Koe me A, pili, pili nō. ʻEhia mile mai kou wahi ma o A, ʻehā, ʻehā mile. A, ʻehā mile. Hiki ke kipa aku. ʻAe, hele nō, hele nō ma laila, ʻano hoʻomaʻemaʻe nō hoʻi i ka hale, hoʻomaʻemaʻe nō hoʻi i ka pā ilina. Kekahi manawa nō hoʻi, hele alualu puʻa nō hoʻi, pau ka hana, hele alualu puʻa, nui ka puʻa o kēlā wahi. Puʻa, puʻa ʻāhiu. I uka, ʻaʻole i ka pili. ʻAʻole, a i uka, ʻae. A loaʻa puʻa ʻāhiu nō hoʻi, halihali nō hoʻi a Miloliʻi, a nui ka hoihoi kēlā poʻe, ʻai puaʻa. ʻai puaʻa, ʻai iʻa wale nō, ʻaʻole, ʻaʻole kūpono. ʻAi puaʻa, a leʻaleʻa. Kou wā ʻōpio, ua hana ʻolua ʻo Lohiʻau i ka puaʻa na lākou ma Miloliʻi. Hoʻomanaʻo paha wau kāu ʻōlelo ʻana, ua hoʻomākaukau ʻo Lohiʻau i ka puaʻa. ʻAe. Hana ʻo ia a lawe aku i ka poʻe o Miloliʻi, o kēlā. A, wā ma mua nō hoʻi, maopopo nō hoʻi wau, a ko mākou hana nō hoʻi kēlā, puaʻa paha, kāpī ʻia ka puaʻa, ʻano kuapo ʻia nō hoʻi me kēia poʻe no Miloliʻi ka puaʻa nō hoʻi, kuapo iʻa nō hoʻi me ka puaʻa, kekahi manawa nō hoʻi mea ʻiʻo pipi nō hoʻi paha. A. Makemake nō hoʻi lākou, nā iho nō hoʻi a nā iho ana nō hoʻi a māua, hele lawaiʻa nō hoʻi, halihali nō hoʻi i ka maiʻa, ka pū palaʻai nō hoʻi, kekahi manawa kalo nō. ʻO ia? ʻAe, kekahi manawa nō hoʻi mea lāʻau ʻūlei, lāʻau ʻūlei, no ka mea, makemake nō hoʻi lākou kēlā mea ko, ko lākou ʻupena ʻōpelu. ʻAʻole hiki iā lākou loa kēlā mea, i kuahiwi nā halihali ʻia me ka holona mea hoki lio paha, mea hoʻi, mea kūpono nō hoʻi. Halihali ka maiʻa nō hoʻi, mea ka ʻuala, makemake lākou, ʻae. No ka mea, ka poʻe le kahakai, ʻaʻole loa kēlā mea ma nā mea kūʻai ʻia paha pehea lā. Kuapo ʻia, ʻae, kuapo ʻia. Ke ʻano, ke ʻano lāʻau. ʻAno ʻoʻoleʻa, ʻoʻoleʻa nō kēlā lāʻau ʻūlei, no ka mea, ma uka nā kula nō hoʻi o Kona, ʻano pololei, ʻae, pololei, makemake lākou kēlā, ʻaʻole like pū kēia manawa, makemake lākou i mea, ka fiberglass nō hoʻi, ʻaʻole, ʻaʻole maikaʻi. Kēlā manawa, ʻūlei wale nō, hoʻopololei ʻia ʻo i ko lākou mea Hana ʻia nō hoʻi ka kuku no ka mea, ʻupena ʻōpelu, mea maikaʻi kēlā, ʻano uaua. Ke kuku, ʻo ia kēlā mea ma luna aʻe ma ka ʻaoʻao. Ma luna ka ʻaoʻao ka mea, ma luna a ma lalo, ma ka ʻaoʻao ka ʻupena. A aia nō ma Miloliʻi, ma Kapuʻa, kahi wahi kamaʻāina, a ʻo Kaulana Mauna. Pili nō i. Kalauna Mauna, aia nō hoʻi ʻo Kalauna Mauna ma waena nō hoʻi o mea o Manukā a me Kapuʻa. Oh, no laila ma ka ʻAe, he ʻae, ma ka ʻaoʻao nō, ʻaoʻao nō hoʻi o mea o Kaʻū, ma Kapuʻa nō hoʻi, nā nānā aku nō hoʻi i lalo, ʻaoʻao nō hoʻi o Kaʻū. He ahupuaʻa liʻiliʻi wale nō kēlā. Oh, yeah. He ʻāina nō hoʻi kēlā ka aupuni. Kēia manawa, hoʻolimalima ʻia paha me kekahi poʻe ma Hilo nei. ʻĀina liʻiliʻi wale nō kēlā. Hoʻolimalima lākou a he aha kā lākou hana ma laila? ʻAʻole, ʻaʻole hana wale nō, pōhaku wale nō kēlā wahi. ʻAʻole, ʻaʻole, ʻaʻole hana. Pōhaku wale nō mai lalo, mai ka kahakai a hiki i mea, kuahiwi, pōhaku wale nō. Pehea lā ko lākou manaʻo? Wahi e pakele aku ai, ʻo ia paha, mai ka pupuahulu o Hilo nei, hele aku i kēlā Pehea hoʻi? pōhaku a hoʻomaha. Pehea lā? ʻO ia paha ka hana ma laila. A ua mālama mau ʻoe i kēlā ʻike no ka lawaiʻa ʻana, ʻeā, loaʻa auaneʻi iā ʻolua kēlā moku, ua holoholo ʻolua ma ka moku. Pau nō hoʻi koʻu hana i ka makahiki 19 kona 77, kūʻai nō hoʻi māua i kēia waʻapā, halihali ʻolua no ka mea, ʻōhua, no ka mea, kēlā manawa nō hoʻi, nui nō hoʻi ka mea, ka poʻe malihini kēia wahi, no ka hōkele, nui ka hana. A maikaʻi nō, hele nō, hele holoholo nō hoʻi ma ma waho o Hilo nō, Puni nō hoʻi ka moku o Hawaiʻi nei, hele nō hoʻi i Kona. Maikaʻi nō ka hana, hele nō hoʻi a he mau makahiki nō. Mālama mau nō hoʻi māua kēlā, kēlā moku. ʻO Kuʻuipo Tū. ʻAe, ʻae, ʻo ia ka inoa kēlā moku, Kuʻuipo Tū. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo Kuʻuipo Pū paha. Toʻo. Pēlā paha. Maikaʻi nō ka hana, ʻaʻole loaʻa ka ʻōhua, hele nō ma holo, hele lawaiʻa nō ma waho nei nō, ma waho o Hilo, Puna, Kaʻū nō. Kekahi manawa hele ʻelua, ʻekolu lā pau, hoʻi mai nō, hoʻomaha nō pau, hele hou nō. Kēia ʻaoʻao ma ʻaneʻi nō, hele nō hoʻi mea i Kohala, ʻano kokoke wale nō, he mau hola wale nō a puka aku nō i Kohala, lawaiʻa. Akā, pehea ka hoʻi ʻana mai? Hoʻi ʻana mai, a pilikia, nui ka makani kēia wahi, a uē nō hoʻi e. ʻŌlelo mai ka wahine, kahi manawa, hoʻāʻo ʻolua kāʻalo iā Waipiʻo, a paʻa ʻolua i. Paʻa hou, e ikaika ke au kēlā wahi, nui ka nalu. Like pū me ka moku luʻu nō hoʻi. ʻO ia ka ʻōlelo, kēlā moku luʻu i ke kai. A ʻo ia ke ʻano, ʻaʻole nui hāhā, ʻeā. ʻAe, oh. He kūpono. Pololei, kūpono kēlā inoa nō hoʻi ʻaʻole nui hāhā. Hāhā mai iā ʻoe. Pehea hoʻi? ʻAʻole nui. Hāhā paha ma lalo. Ma lalo o ka mea, ka moku, wā ma mua loa, hāhā paha ma lalo o ka moku paha, pēlā. Nui ka nalu kēlā wahi, hou. E naʻe ua holo nō ʻolua, a no ka mea, ua pae aku, mea mai ʻoe a hele kekahi manawa hele i Honolulu. ʻAe. Mai ʻaneʻi aku. Hele nō ma ʻaneʻi nō, hele no Honolulu. Ma Kona mai nō hoʻi kekahi manawa, he hoihoi nō hoʻi i Honolulu. Ua pā kekahi manawa wale nō, moku pahu nō hoʻi ma Hilo nei, hoihoi mea i Kahalui, pau. Kau mokulele pau hoʻi mai nō. Ua pae ka hana i kēlā manawa, loaʻa ka laikini, no ka mea paʻa, loaʻa, loaʻa ka hana nō. Kekahi manawa nō i ka poʻe moku makemake hoʻohuli nō hoʻi i loko o ka mea kūhiō nei, luna o ka moku pahu nō hoʻi, hoʻohuli ka moku pau, pau ka hana ʻelua, hoʻokahi ʻelua hola pau. Hmm. A kēia manawa, mau nō kou noho kāpena ʻana e. A no i ka hale, hoʻomaemae i ka hale, kāpena nō hoʻi, mahiʻai nō hoʻi, ʻano Nui ka hana. Nui, ʻae, hana maikaʻi. Hana pōmaikaʻi nō hoʻi. ʻAe, hana maikaʻi kēlā. Walaʻau aku nō hoʻi mea, ka mea kanu, ʻaʻole, ʻaʻole lākou mea walaʻau. Pane hou mai. ʻAʻole, ʻaʻole pane hou mai. ʻAʻole pane kīkoʻolā. ʻAʻole, ʻaʻole. Maikaʻi kēlā hana, hoʻomaemae i ka ʻāina nō hoʻi, hoʻomaemae i ka hale. ʻO kahi hana āu, ʻaʻole paha ʻoe noʻonoʻo he hana, akā kākoʻo maikaʻi ʻoe i kēia mau papahana ʻōlelo Hawaiʻi. Ua kākoʻo nui ʻoe iā Ka Leo Hawaiʻi a kōkua ʻoe ma ke kulanui o Hilo nei. A he aha kou manaʻo no kēia ulu hou ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi? He mea maikaʻi nō hoʻi, no ka mea, hoʻomaopopo nō hoʻi mea, wā ma mua, ʻumi makahiki, 15 makahiki paha, 20 makahiki, ʻaʻole, ʻaʻole loa. Pilikia loa nō i ka mea, lāhui Hawaiʻi nō hoʻi, nā namu aku nō hoʻi a lākou poʻe kamaliʻi i kēlā manawa nō e. ʻAʻole lākou ʻike. ʻAʻole ʻike lākou. Kēia manawa loaʻa ke kula nō hoʻi, ʻano loli nō hoʻi, maikaʻi ka loli ʻana nō. Ua maikaʻi. Nui ka pōmaikaʻi, poʻe kamaliʻi kēia manawa, laki lākou. Ua laki lākou. He mau mea maikaʻi no ke ola. ʻAe, no ka mea, ʻano hoʻomaopopo nō hoʻi koʻu wā manawa nō hoʻi. Pā ʻia, ʻaʻole makemake lākou iaʻu nō hoʻi, mea walaʻau poʻe kanaka maoli nō hoʻi. Noʻonoʻo nō hoʻi wau kēlā manawa, kuʻu manawa. A noʻonoʻo wau kēia manawa nō hoʻi, pōmaikaʻi nō i ka poʻe kamaliʻi, laki lākou, loaʻa kēia kula, ʻae. ʻO ke kula kaiapuni, ʻo ke kula Pūnana Leo, ʻeā. Mea, Pūnana Leo, ʻo kula nui nō hoʻi, kula kiʻekiʻe nō hoʻi, laki lākou, loaʻa kēia mea, laki. Maopopo iā lākou. Hoʻōla hou ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. ʻO ia nō. ʻEā, kau, i ka, ka hele ʻana i ke kula, ʻano hoʻokū ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana, a ua hoʻomau ʻoe me Lohiʻau? ʻAno hoʻokū nō hoʻi wau, na hui nō hoʻi wau me ka poʻe kūpuna nō hoʻi a walaʻau nō. A kekahi manawa nō hoʻi ka poʻe kūpuna ʻano pūʻiwa nō hoʻi nānā mai hoʻi, pehea lā i kēia keiki, auē. Mea, ʻano hapa haole kō maka i kēlā manawa. Pehea hoʻi? Pehea lā? No ka mea, ke hoʻomanaʻo nō hoʻi wau i kēia manawa, ʻano hana pōmaikaʻi kēia manawa, aʻo ʻia wau me ka ʻōlelo haole, Inā ʻaʻole aʻo wau i ka ʻōlelo haole ʻaʻole hiki ke hele loaʻa ka hana kēlā manawa. ʻO ia ka mea nui o kēlā manawa, hana. No ka mea, ʻo ia ka mea mālama iā ʻoe. Kēlā manawa nō hoʻi, makahiki 19 89 nō hoʻi, a 1935, ʻaʻole loaʻa ka hana kēlā manawa, pilikia ka poʻe. Pilikia, ʻae, pōloli kekahi poʻe. Mākou, laki mākou noho i kahakai. Kēia manawa ke nānā aku nō hoʻi ʻoe i kēia poʻe ma ʻaneʻi nā, pilikia ana lākou. ʻAʻole loaʻa ka hana. ʻAe, ʻaʻole loaʻa ka hana. A ua loaʻa kāu hana, ua paʻahana ʻoe kou ola ʻokoʻa a hiki mai kēia lā. A paʻa, paʻa koʻu hana ʻana nō hoʻi, ua hoʻomaha nō i he 18 makahiki ma kēia manawa i hoʻomaha ʻana. Hoʻokomo wau, ʻae, hoʻokomo wau 34 makahiki nō hoʻi i ka aupuni, ʻoihana koa nō hoʻi, 27 makahiki, lawa. Ua mālama, ua mālama kuʻu aupuni, mālama nō hoʻi kuʻu ʻohana, ua lawa ka hana, paʻa. Inā e hana mau ʻoe a hiki mai kēia manawa, he kanaka hana nui ʻoe. Ke kuʻu kamaʻāina ʻana iā ʻoe. Ua maʻa paha, ka kino paha, pehea lā? Ke mau nei nō ʻoe ka hana? Aia nō ke hana nei. Hele nō hoʻi ia ʻelemakule a paʻa nō i ka hana, a pehea hoʻi. Pono nō e ʻoniʻoni ke kino. ʻOniʻoni ke kino, ʻae, pono nō. Mālama ke kino, Nei nei i hoʻomoʻa ka meaʻai i kēia kakahiaka, a nāna nei e hoʻomoʻa nei i kā kākou ʻai awakea. ʻAe, a ua moʻa. ʻAe, ua moʻa. Ua pau ʻē. ʻAe, Pau ʻē. Ua pau. Eia lā. A, e naʻe, i kou wā hana, kou wā makua, male ʻoe, hānai i ke keiki, ua ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe i kēlā mau makahiki? ʻŌlelo nō, na hui nō hoʻi wau me ka poʻe kūpuna nō hoʻi, walaʻau nō, ka poʻe mai Puna nō hoʻi, Kona, ʻae, puʻa nō, poʻe nō hoʻi o mea Waimea, Kohala nō, ʻōlelo Hawaiʻi nō. No ka mea, hoʻomaopopo aku nō hoʻi wau, ko mākou hana ʻana nō hoʻi mea i Hāmākua, nui ka poʻe Kanaka Maoli kēlā, kēlā wahi, ko lākou ʻāina nō hoʻi, ʻoki ʻana kēia alanui, ʻaʻole loaʻa ka poʻe mea walaʻau Kanaka Maoli nō hoʻi, a hoʻouna nō hoʻi ia wau, walaʻau iā lākou, hoʻomākaukau ka palapala nō hoʻi. ʻAe. Uku aku iā lākou nō hoʻi, hoʻomaʻemaʻe nō hoʻi me ka palapala, laki lākou. Inā ua hiki iā ʻoe ke waiho i wahi ʻōlelo hoʻokele, wahi ʻōlelo alakaʻi na ka poʻe ʻōpio o kēia mau lā a kēia mua aku, he aha kahi mea e ʻōlelo ai iā lākou? He aha kahi mea? Kaʻu manaʻo nō iā lākou, koʻu manaʻo nō, Mai ka wā ma mua nō hoʻi, ka wā hele nō hoʻi wau i ke kula, hele nō hoʻi a ʻo koʻu manaʻo wale nō, mālama pono nō hoʻi i ke kānāwai, hoʻo, ko, nā ʻoe makemake nō hoʻi i ka hana maikaʻi nō hoʻi, hana pololei nō, me ka hana pōmaikaʻi nō hoʻi. me ka kānāwai, mālama nō, ʻaʻole hoʻokākekake wale nō, hoʻokāke wale nō, ʻaʻole maikaʻi. ʻO ia nō hoʻi koʻu manaʻo. Nā hana like nō hoʻi kākou, he mea maikaʻi nō hoʻi kēlā. Nā hukihuki ʻana nō, ʻaʻole hiki maikaʻi, ʻaʻole, ʻaʻole hiki maikaʻi. Hana pololei, huki like nō, a ʻo ia nō hoʻi ka mea, mea pololei. ʻO ia koʻu manaʻo. ʻO ia koʻu manaʻo. He manaʻo waiwai kēlā. Mālama, ʻae, mālama nō hoʻi i ka ʻohana, mālama i ka ʻāina. He manawa uku nō hoʻi ka ʻauhau, uku ka ʻauhau nō hoʻi. Mālama i ka ʻāina, ʻo ia ka ʻāina, mālama ana iā ʻoe. Mālama i ka aupuni no ka mea, nānā nō hoʻi wau iaʻu nō. Mālama wau i koʻu aupuni, hele wau i ke kaua. Hele i ke kaua nui, hele i ke kaua nō hoʻi i ka mea ʻāina Kōlea. ʻO ia nō hoʻi ka mea ka poʻe mālama iaʻu i kēia manawa. Mea koʻu hana pōmaikaʻi nō hoʻi. ʻAʻole wau poina kēlā. ʻAʻole wau poina i kaʻu aupuni, mālama i ka aupuni. Ka aupuni nō hoʻi e mālama iā ʻoe. ʻO ia nō. ʻAe. E ka ʻōlelo ʻana no ka ʻauhau, pono e uku i ka ʻauhau, ʻo ia nō ka ʻauhau no ka ʻāina. ʻAuhau ka ʻāina, ʻo no, ʻae. Kai mea nui kēlā. ʻO ia ka mea nui. ʻO lilo maʻalahi kēlā ʻāina iā. ʻAe, ʻo ia ka mea nui. Na ʻaʻole uku, na ʻaʻole uku ʻauhau, lilo, lilo loa, pau. ʻAe, a paʻakikī loa ka hoihoi. ʻAe. ʻAe, ua huikala mai kuʻu mahaʻoi he kiʻi wale kēia a nīnau iā ʻoe, akā, ʻAʻole. He mea kēia hoihoi nō, a pehea lā? Hiki ke wehewehe mai? He mele nō hoʻi kēia, nā hōkū hanohano nō hoʻi ma He mele nō hoʻi wau e kākau ana nō hoʻi mau makahiki hala aku nei nō hoʻi no kēia wahi mea kuʻu hoihoi nō hoʻi kēia wahi, ka inoa nō hoʻi ʻo Waikulumea. ʻO ia nō kēia kahawai. He kahawai ma waho nei, ma waho o Kaulana Kauhale ma nei. Koʻu kākau ʻana nō hoʻi kēia mele, no ka mea, noi mai nō hoʻi kuʻu kaikamahine o kuʻu ipo, kākau nō hoʻi e mele na ia, no ia nō hoʻi, kākau mai nō hoʻi kēia mele, hoʻomaopopo nō hoʻi mea koʻu walaʻau ʻana nō hoʻi ka poʻe kamaʻāina nō hoʻi o kēia ʻāina i ka wā ma mua loa, poʻe kūpuna nō hoʻi. He aha ka mea nui o kēia ʻāina? ʻŌlelo mai nō hoʻi lākou, Waikulumea, no ka mea, Waikulumea, ʻo ia ma laila nō hoʻi ka mea, nānā ana nō hoʻi kēia poʻe, he wai lele nō hoʻi kēia wahi, ka poʻe hele nō hoʻi ma lalo nō hoʻi, ʻauʻau nō hoʻi, holoi ka lole, pau halihali wai nō hoʻi. Maopopo nō hoʻi wau kēlā. ʻAno aloha nō hoʻi ka ʻāina, kākau ana nō hoʻi kēia mele ʻo Waikulumea. Koʻu manaʻo, kēlā manawa, ʻaʻole, ʻaʻole wau manaʻo kēia mea nō hoʻi ka Kai hōkū hanohano. Hōkū hanohano. ʻAe, hoʻohuli kēia, ʻae, a hōʻike aku. ʻAe, ka mele Haku mele nō hoʻi ʻo Waikulumea kēia manawa i ka makahiki 19 50 kumahā nō hoʻi. Nui, ʻae, ʻae, ka makahiki hala aku nei. Kēlā pō, hoʻomanaʻo, ʻaʻole hoʻomanaʻo iaʻu, hoʻomanaʻo wau i kēia poʻe wā ma mua ma ʻaneʻi nō hoʻi i mea ʻo Alia maʻi. Nui ka poʻe kēlā manawa kēia wahi, ʻeono haneli, ʻehiku haneli paha poʻe kanaka maoli kēia wahi. Ma kēia ʻāpana ʻāina nō. Kēia ʻāpana ʻāina, hoʻomaopopo wau iā lākou, ʻaʻole iaʻu. ʻEā. Aia kā, ʻaʻole, ʻaʻole wau manaʻo, kēlā, kēlā pō nō hoʻi, hele nō hoʻi kiʻi i kēia mea. Pūʻiwa, lele ʻAno pūʻiwa, ʻaʻole, ʻano pūʻiwa nō, ʻano pūʻiwa nō, ʻaʻole wau mea, kēlā pō, nānā, ka poʻe hele mai, lūlū lima nō. Ai kā kēlā, kēlā kakahiaka nō hoʻi a ka lā hala aku nei nō hoʻi no hoʻomaopopo nei, ho, ʻano manaʻo wau, ʻaʻole iaʻu, manaʻo wau i ka poʻe, Noho ma ʻae, poʻe noho ma ʻaneʻi ma mua. He ʻano kia hoʻomanaʻo kēlā no lākou. ʻAe, ʻae, no lākou nō hoʻi ko lā kēia mele. ʻO ia koʻu manaʻo nō hoʻi. Mahalo iā Kuʻuipo kona leo nahenahe, nui ka poʻe lohe kēlā mele a hoʻomaopopo i lākou no kēia wahi. ʻAe.